Oke, hari ini kita akan buat bun ataupun roti yang kelihatan putih, yang sangat putih. Bahan-bahannya adalah tepung pau 500 gram ataupun setengah kilo, air suam, garam, yeast. Kita gunakan yeast yang dalam paket pun boleh. Gula, minyak masak 1/4 gelas, kemudian air biasa. Tepung pau yang kita gunakan adalah seperti ini ya. Mula-mula, seperti biasa, kita perlu larutkan yeast ke dalam air suam. Tetapi sebelum itu kita perlu masukkan sedikit gula ke dalam air suam. Kita masukkan sedikit gula. Kita gaulkan dia. Sesudah gula larut, kita boleh masukkan yeast. Kita gaul. Kemudian kita tunggu sehingga yeast mengembang, barulah kita boleh campurkan ke dalam tepung. Oke, sekarang yeast sudah pun mengembang. Tengok, dia berbuih sudah. Itu tandanya yeast sudah mengembang. Sekarang kita masukkan yeast ke dalam tepung. Kita masukkan gula. Kita masukkan sedikit garam. Kita gaulkan dia. Kalau mau menggunakan sudu pun boleh. Saya lebih selesa menggunakan tangan supaya saya boleh rasa betapa tentang kelembutan adonan. Sekarang kita masukkan air secara perlahan-lahan. Secara sedikit demi sedikit ya. Kita pastikan adonan kita dapat digaul dengan sebati. Oke, sesudah adonan menjadi seperti ini, kita masukkan minyak masak. Mungkin ada yang bertanya, kenapa saya tidak menggunakan telur? Kenapa tidak ada susu tepung, bahan pelembut bread, dan juga tidak menggunakan margarin? Sebenarnya, resep ini saya cipta untuk ibu-ibu yang ada kalanya tidak cukup bahan untuk membuat bread ataupun bun. Jadi, melalui resep ini kita boleh tahu bahwa tanpa telur, tanpa susu tepung ataupun bahan pelembut, kita dapat membuat bun ataupun bread dan roti dengan baik. Kita pastikan dough ini dapat digaul dengan sebati ya. Oke, sekarang ini dough sudah pun sebati. Sekarang kita akan menggunakan mixer tangan untuk menguli dough. Seperti yang saya katakan dalam resep sebelum ini, untuk menggunakan mixer tangan, kita tidak boleh tekan mixer seperti ini karena ia akan membuatkan mixer cepat rusak. Jadi, kita perlu kasih begini saja.
Oke, dough sudah pun elastik. Kita tengok dulu macam mana itu elastik. Nah, dia jadi seperti ini, elastik lah ini. Kita boleh rehatkan dough selama 10 menit. Lepas itu kita boleh bentuk sudah. Oke, ini dough sudah pun direhatkan selama 10 menit. Tengok, dia memang halus. Betul-betul macam getah sudah dia. Sekarang kita boleh bahagi-bahagikan dough menurut size yang kita mau. Ini dough memang sangat lembut tahu dan sangat halus. Dia putih, halus. Kita buat sehingga selesai. Oke, inilah dia dough yang sudah selesai dibahagi-bahagikan. Sekarang kita Oke, sekarang kita boleh masukkan ke dalam ini loyang ya. Kita boleh buat pelbagai bentuk yang kita mau. Oke, yang lain kita kasih bentuk bulat saja. Kita boleh buat untuk bege budak-budak. Oke, masukkan lagi ke dalam ini loyang. Buat sehingga selesai. Oke, inilah dia dough yang sudah kita siap bahagi-bahagikan. Ada bentuk bulat dan ada juga bentuk yang memanjang. Nanti ibu-ibu bolehlah buat bentuk-bentuk yang diingini. Kita tunggu sehingga dia mengembang kembali, barulah kita bakar. Oke. Ini ban sudah pun mengembang. Sekarang kita akan bakar dia. Tapi sebelum itu kita perlu sapukan susu cair, susu tepung yang sudah dicairkan di ban ini, di permukaan ini ban. Kita sapukan. Oke, sekarang sudah selesai untuk sapu susu tepung yang sudah dicairkan. Sekarang kita akan bakar dengan suhu 190 derajat Celcius selama 20 menit. Oke, ini ban sudah pun masak, masih panas lagi. Sekarang kita sapukan dengan margarin sewaktu dia masih panas, supaya dia kelihatan berkilat lagi, tambah berkilat. Kita buat seperti ini. Oke, sekarang tunggu sehingga sejuk. Nah, ini dia ban yang sudah sejuk. Sekarang kita boleh pindahkan tempat. Tengok, nah. Kita masukkan di sini. Sekarang kita testing membuktikan betapa gebuhnya dia. Putih gebuh. Nah, betul kan? Kalau kita kasih begini-gini pun wah. Memang gebuh. Putih lagi. Hanya menggunakan bahan-bahan yang ringkas, tanpa telur, tanpa susu tepung, tanpa margarin, dan tanpa bahan pelembut ya.
Lihatlah hasilnya. Tengok sekali lagi.